Nascuda en China, 3000 ans abans lo Crist, la sericicultura s'espandís pauc a pauc per l'ancian mond per ganhar França al sègle 13. Pasmens, la seda demòra a la Renaissença un produch de luxe. Enric IV fisa alara a Olivier de Serres, senhor del Pradèl, lo suènh de desvelopar la sericicultura francesa. En quauques annadas, las campanhas francesas, tot particularament las Cevenas, se cobrisson d'amorièrs blancs, plat favorit del manjar. Bancèls e faisses escultan de terrassas pel paisatge cevenòl per aculhir arbres e manhanariás. La societat càmbia e los vestits tradicionals s'enriquisson de seda. Recipròcament, la sericicultura es influenciada per la lenga e las costumas localas. Lo mot francés magnanerie ven atal de l'occitan manhan. De taulièrs ont se dispausa las babas, en passar pel descoconatge dins un banh bolhent e enfin lo filatge, la produccion de seda se conta en occitan. Aquesta cultura es exigenta e fragila. Al sègle 19, d'alhors, es victima d'una epidèmia seriosa de pebrina que contamina los manhans. Louis Pasteur s'installa a Sent Ipolit per 5 ans. Ajudat de l'entomologista Jean-Henri Fabre, capita d'identificar las originas de l'infeccion. Lo mal es fait per un sector que deu, d'autre biais, afrontar cotonadas e teissuts sintetics produsits per la revolucion industriala. Uèi, la rota de la seda passa tornamai per las Cevenas. Belèu que vos menarà a Sent Ipolit per descobrir l'ecomusèu, vertadièra manhanariá viva.